I'm so glad that the Lord brought me out. I'm so glad that the Lord brought me out. If it had not been for Jesus, where would I be? I'm so glad that the Lord brought me out. Oh, I've been happy since the Lord brought me out. I've been happy since the Lord brought me out. If it had not been for Jesus, where would I be? I'm so glad since the Lord brought me out. I've been shouting since the Lord brought me out. I've been shouting since the Lord brought me out. If it had not been for Jesus, oh, where would I be? I'm so glad that the Lord brought me out. Glory! Aren't you glad? Aren't you glad? Let's sing it. Aren't you glad that the Lord brought you out? Aren't you glad that the Lord brought you out? If it had not been for Jesus, oh, where would I be? I'm so glad that the Lord brought me out. Oh, I've been singing since the Lord brought me out. I've been singing since the Lord brought me out. If it had not been for Jesus, oh, where would I be? I'm so glad that the Lord brought me out. Aren't you glad of it? I'd stopped and had offered a little word of prayer as usual in telling Father that just what I have need of to provide it. I don't believe in wasting anything or destroying, never shot a bird in my life for target practice or anything else. Parei e ofereci uma pequena palavra de oração, como de costume, e disse ao Pai para prover apenas o que eu precisasse. Não creio em desperdiçar ou destruir nada. Nunca na vida atirei num pássaro ou em nada para praticar tiro ao alvo. What I hunt, I eat, or give to someone that does eat it. I don't believe in wasting anything. I don't believe in doing those things because it's not right. O que caço eu como ou dou para quem come. Não creio em desperdiçar nada. Não creio em fazer isso porque não é certo. Then, as I turned and started along a familiar little pathway by the side of a pasture that crossed over to an L shape in the woods, something strange took place. All my experiences, I've never had anything like that. Então, quando me virei, eu comecei a andar por uma trilha conhecida, ao lado de um pasto que cruza a mata em forma de L, e uma coisa estranha aconteceu. Em todas as minhas experiências, nunca tive nada assim. I looked at the top of the hill to my left from where I was standing, and there coming up out of like the top of the hill came 3 rainbows. And they were running some 30 foot high. Olhei para o topo da colina à esquerda de onde eu estava, e lá, como que saindo do topo da colina, vinham 3 arcos-íris, e estavam a uns 9 metros de altura. First I looked and seen the light, and I just turned back because I thought it might be the sun raising. On the second thought, it wasn't towards the sun, it was towards the south. And another thing, it was smooth, cloudy, raining all over. Primeiro olhei, vi a luz e me virei, porque achei que era o sol nascendo. Pensando melhor, vi que não era na direção ao sol, era na direção sul. E outra coisa, estava calmo, nublado, chovendo em todo lugar. That was August the 25th, last Friday morning, and you know how it was raining. And it's smooth clouds everywhere. Foi dia 25 de agosto, sexta-feira passada de manhã, e vocês sabem como estava chovendo. E eram nuvens leves por toda parte. And I looked again, and there it was, growing taller and taller, 3 rainbows. I took off my hat. E olhei de novo, e lá estava, ficando cada vez mais alto, 3 arcos-íris. Tirei meu chapéu. I set down my gun. I started walking towards it with my hands up. Something just seemed to tell me this is close enough.
Baixei a arma, comecei a andar em direção a eles com as mãos erguidas. Algo pareceu me dizer, já está perto. I was going to sit down and take off my boots that I had on to see if I could walk a little closer. But I got within a few yards of it and I seen the color of it, misting like a fog, moving around. I stood still for a few moments, just coming right out of the top of the little mountain. Eu ia me sentar e tirar as botas que estava usando para ver se poderia chegar mais perto, mas cheguei a alguns metros e vi sua cor, como um nevoeiro movendo-se por ali. Fiquei parado por alguns momentos. Estava saindo bem do topo da pequena montanha. And I watched as the three, one to the right, one to the left, and one in the center, running down into one bowl line. Ever what it was alive. It was moving and making its motions. And I stood there just as it was graying dawn. E observei enquanto os três, um à direita, um à esquerda e um no centro, desciam a algo parecido com uma tigela. Seja o que fosse, estava vivo, estava se movendo e fazendo seus movimentos. E fiquei lá enquanto clareava, de madrugada. I turned and looked again and I screamed out, "Oh God, what would you have your servant know?" Just then the Spirit of the Lord came in and said, "Jesus of the New Testament is Jehovah of the Old." He only changed his mask from spirit to man. Virei-me, olhei de novo e clamei, "Oh Deus, o que queres que teu servo saiba?" Nesse momento, o Espírito do Senhor chegou e disse, "O Jesus do Novo Testamento é o Jeová do Antigo. Ele só mudou sua máscara de espírito para homem." That was confirming, of course, my message of him. Letting me know, assured that these 31 years hasn't been in vain. Isso estava confirmando, claro, minha mensagem dele, deixando-me saber, deixando claro que estes 31 anos não foram em vão. As I started to approach, it began to go away. Went down into this bowl-like affair and then disappeared. I walked up close. I was afraid to go any closer because he'd stopped me before I got there. Ao me aproximar, começou a se afastar e desceu até este objeto em forma de tigela e então desapareceu. Eu me aproximei. Fiquei com medo de chegar mais perto porque ele me parou antes de chegar lá. I turned and noticed that light, the way it was shining for me, was just exactly in line with the tree where I sat last year where the squirrels appeared. Virei-me e notei que aquela luz, do jeito que brilhava para mim, estava exatamente em linha com a árvore onde me sentei ano passado, onde os esquilos apareceram. Some 35 or 40 minutes later, I went down through the woods and over the creek bottoms and so forth till I got to this tree that separates in four directions, east, north, west, and south, four prongs of the tree running out. Uns 35 ou 40 minutos depois, passei pela mata e pelos leitos de riacho e assim por diante, até chegar a certa árvore que separa 4 direções, leste, norte, oeste e sul, 4 galhos da árvore projetando-se. And I climbed into this prong and sat down where I was when he told me of that scripture, "If you say to this mountain, be moved." Eu subi no galho e sentei-me onde estava quando ele me falou daquela escritura, "Se a este monte disserdes, move-te." And as I stood there a little bit, not thinking yet of the rainbow, it had left my mind. I stood there, and this has been a very bad year for squirrel hunting. Everything is late, no squirrels. E estando lá um pouquinho, não pensando mais no arco-íris, havia saído da minha mente, fiquei lá, e este foi um ano muito ruim para a caça de esquilo. Tudo está atrasado, nada de esquilos. I thought, right here is where God gave me them squirrels last year to speak into existence. I took off my hat again, and I said, "Lord God,
You are still the same Jesus. You are still God. Pensei, foi aqui que Deus me deu aqueles esquilos ano passado, para criar pela palavra. Tirei o chapéu de novo e disse, Senhor Deus, Tu ainda és o mesmo Jesus. Tu ainda és Deus. And something said to me, how many do you need this time? I said, just as I did the other time, the limit. And then I said, I shall have this limit before 10 o'clock today. E algo me disse, precisas de quantos desta vez? Eu disse, como fiz da outra vez, o limite. E então eu disse, terei este limite hoje antes das 10 horas. And strange as it seemed, just then I was in a very bad mosquito area where it was infested with mosquitoes and kind of a swampland. And a great big mosquito came to bite me right by the eye. E por estranho que pareça, naquele momento eu estava numa área de muito mosquito, onde estava infestado de mosquitos, e um tipo de terreno pantanoso, e um grande mosquito veio me picar bem perto do olho. And I said, not one of them will bother me this day. No repellent or anything with me. And before I knew it, I said, the sun will shine within 30 minutes. E eu disse, nenhum deles me incomodará hoje, sem repelente nem nada comigo. E antes de perceber, eu disse, o sol brilhará dentro de 30 minutos. And no more than I'd said that till just behind me, a squirrel exactly like that in last year, a young red, jumped out on a limb about 70 yards away and began barking. E mal acabei de dizer isso quando, logo atrás de mim, um esquilo exatamente como o do ano passado, jovem, vermelho, saltou no galho a uns 60 metros e começou a grunhir. I turned around at those long distance. I could barely through the powerful scope see his eye. Just shot. That's all. I didn't even have aim at no more than over the squirrel. And the bullet was just exactly smack at the eye where it was the other time. Eu me virei. Aquela grande distância, eu mal conseguia ver seu olho com a potente luneta. Só atirei, só isso. Nem mirei, só onde o esquilo estava. E a bala estava cravada no olho, onde estava da outra vez. On down through the woods I went, and at exactly 3 minutes of 10 o'clock, I shot my third squirrel, just like it was last year, just exactly the same. At 3 minutes before 10. Fui andando pela mata e exatamente 3 minutos para as 10 atirei no terceiro esquilo como no ano passado, exatamente igual. 3 minutos antes das 10. God being my solemn judge, not one mosquito even buzzed all day long. Right where there's just tons of them, I suppose, if they could be weighed out. Deus sendo meu solene juiz, nem sequer mosquito zumbiu o dia todo, onde há toneladas deles, creio eu, se pudessem ser pesados. And I never even seen or heard one. I was listening for them to see if I could. And I heard a humming, I thought, there's one somewhere. And I listened, and it was a truck way back on the highway. And exactly 30 minutes from that time, the sun shone out good and bright. Amen. E não vi nem ouvi nenhum. Estava à escuta deles para ver se conseguia. E ouvi um zumbido, pensei, há em algum lugar. Prestei atenção e era um caminhão lá na estrada. E exatamente 30 minutos depois, o sol brilhou forte e radiante. Then I came back to the place. And I've been thinking when I said limit, that meant 5 squirrels, which is the limit in Indiana. But I remember last year when he asked me how many did it take for me a mess, I said 3. And I just got the 3. Então voltei ao lugar. E pensei, quando eu disse limite, significava 5 esquilos, que é o limite em Indiana. Mas lembro-me que ano passado, quando ele me perguntou quantos me bastariam, eu disse 3. E só peguei 3. So yesterday I went back, was going to the same place again, and something said, do not go, cross the road.
And at exactly 10 o'clock, on the exact dot 10 o'clock with my watch, I shot the Indiana limit, the fifth squirrel. Amen. Então voltei ontem, indo de novo ao mesmo local, e algo disse, não vá, atravesse a estrada. E exatamente às 10, pontualmente 10 da manhã, pelo meu relógio, atirei no quinto esquilo, o limite de Indiana. I want you to notice there was 3 rainbows, and there was 3 things said, 3 squirrels gotten. There was 3 things, 3 squirrels by 10 o'clock, no mosquitoes, the sun would shine in 30 minutes. Quero que notem que houve 3 arcos-íris e 3 coisas que foram ditas, 3 esquilos pegos. Houve 3 coisas, 3 esquilos até às 10 horas, nenhum mosquito, o sol brilharia dentro de 30 minutos. And there were 3 to give witness of it. Brother Banks Woods, my son Billy Paul, and his son David, to give witness to it. E houve 3 para dar testemunho. O irmão Banks Wood, meu filho Billy Paul, e seu filho David para dar testemunho. When I seen them rainbows, about as wide across as that halo is, that angel of the Lord, but there were 3 of them running into one. Quando vi aqueles arcos-íris, mais ou menos da largura daquele halo, aquele anjo do Senhor, mas havia 3 convergindo em um. Oh, how it helped my heart to know that God, Jesus, is not just a man, as people think he is, just a prophet, as this modern idea today thinks that Jesus is just a prophet. Oh, como ajudou meu coração saber que Deus, que Jesus, não é só um homem, como acham que é, só um profeta. Como essa ideia moderna hoje pensa que Jesus é só um profeta. He's Jehovah of the Old Testament, made flesh and dwelt among us. Hallelujah. There that sure did comfort me. Ele é o Jeová do Antigo Testamento, que se fez carne e habitou entre nós. E lá, aquilo, sem dúvida, me consolou. Then thinking on that subject, that God had so many people. Now there is a group of people call themselves the oneness or the Jesus only. I don't agree with them upon their theory. Então, pensando nesse assunto, que Deus procurou tanta gente, agora há um grupo de pessoas que se chama de unidade ou só Jesus. Não concordo com elas em sua teoria. Neither do I agree with that Trinitarian group that says that there are 3 different gods, the extreme of the Trinitarian. Nem concordo com esse grupo trinitário que diz que há 3 deuses diferentes, o extremo dos trinitários. But I believe that the 3, Father, Son, and Holy Ghost is one. Amen. That they are 3 offices of one God. He lived in the fatherhood in the pillar of fire. He lived in the sonship in Jesus Christ, and He lives now in the Holy Ghost in His church. Mas creio que os 3, Pai, Filho e Espírito Santo, são um, que são 3 ofícios de um só Deus. Ele viveu na paternidade, na coluna de fogo, viveu na filiação em Jesus Cristo e vive agora no Espírito Santo em sua igreja. The same Lord Jesus that was made flesh and dwelt among us is with us this day. Amen. Among us in the form of the Holy Spirit. O mesmo Senhor Jesus que se fez carne e habitou entre nós está conosco neste dia. Entre nós, na forma do Espírito Santo. Of all the experiences, when I turned first and seen it, thinking first it could be the sun peeped through a cloud somewhere, but it was before the sun time. De todas as experiências, quando a princípio me voltei e o vi, achando que poderia ser o sol que despontou de uma nuvem em algum lugar, mas foi antes do sol nascer. Then when I turned back again and seen it wasn't a light, it was rainbows. And then when I looked and seen that, I become numb all over.
Então, quando me voltei de novo, vi que não era uma luz, eram arcos-íris. E então, ao olhar e ver isso, fiquei todo dormente. Just someone said to me, "Did not you feel like shouting?" No, I didn't feel like shouting. Those experiences never make you feel like shouting. They just make you feel anchored. Just where that you know that there's something that tells you. Just a satisfied feeling. Alguém me disse, o irmão não teve vontade de gritar? Não, não tive vontade de gritar. Essas experiências nunca lhe dão vontade de gritar. Só o fazem sentir-se ancorado. Quando sabe que há algo que lhe fala, um sentimento de satisfação. Now those things are truth. I know we have things that's said that many times some people say, "Oh, I don't believe in such stuff as that." I can't vouch for that. I don't know. I can only vouch for what I know to be the truth. Agora, essas coisas são verdade. Sei que temos coisas que são ditas que muitas vezes as pessoas dizem, não creio em tal coisa. Não posso garantir isso, não sei. Só posso garantir o que sei que é a verdade. And God Almighty, who wrote this Bible, and I am His servant, He knows that that is the truth. E o Deus Todo-Poderoso, que escreveu esta Bíblia, e sou servo dele, sabe que essa é a verdade. Think of it that the day that we are living in, just before the coming of the Lord, Jesus said there will be signs in the skies and in the earth. Pensem nisso, que no dia em que estamos vivendo, pouco antes da vinda do Senhor, Jesus disse, haverá sinais nos céus e na terra. Great sights, flying saucers, missiles, perplexed of time, distress between the nations, and fearful sights upon the earth. And we're living in that day to see those things. Grandes visões, discos voadores, mísseis, perplexidade do tempo, angústia entre as nações e coisas espantosas sobre a terra. E estamos vivendo nesse dia para ver essas coisas. Now, for the message this morning that I have chosen, I want you to turn with me in the Scriptures over to Zechariah. It was my Zechariah, the 4th chapter. Agora, para a mensagem que escolhi esta manhã, quero que abram comigo nas Escrituras em Zacarias. Era meu Zacarias, o capítulo 4. It is my desire to tell you these things. Many times things happen that I don't speak it, don't say it. Era meu desejo contar-lhes estas coisas. Muitas vezes acontecem coisas que não falo, não digo. But this was too outstanding for me to keep it from the church. Amen. It must be told. And before God, who I stand, it's the truth. Hallelujah. Mas isso foi notável demais para eu deixar de contar à igreja. Tem de ser dito. É diante de Deus, diante de quem estou. É a verdade. I know that there is a God. And I know that Jesus Christ is the Son of God, Emmanuel, dwelling amongst His people today in the form of the Holy Spirit. And I know that the coming of the Lord is drawing nigh, when signs and wonders are appearing. Sei que existe um Deus, e sei que Jesus Cristo é o Filho de Deus, Emanuel, habitando entre o seu povo hoje na forma do Espírito Santo. E sei que a vinda do Senhor está se aproximando, quando sinais e maravilhas estão aparecendo. We're marching to Zion, a beautiful, beautiful Zion. We're marching upward to Zion, that beautiful city of God. Oh, we're marching to Zion. Beautiful, beautiful Zion, we're marching.
those refused to sing, who never knew our God, but children of the heavenly King, and but children of the heavenly King, and may speak their joys abroad, may speak